السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شمار كفونا جرجرتو فيا كيساني ججباتني جرى الحمد لله. قلت ربي بقى جراتني سنين ججا كنت هرا فرنو بيا كينيا سنججو دادا بوي سادلينا سنين سدا أكنا باتي تولو بايمي آوا كوتا هندلكنا سنين سدا يو أجنا نساوان تنتنا كامو أرغتاني تاني كمان إرشودا نساور باچسو كاميرا دا بشان دقوي Sambooda akkanatti osoo baay'ee namatti tola. Sinin jedha dhugaa hedduu mi'a jarrabee jiraanis garuu baay'ee namatti tola dhugaa. Nama immoo biizaa jubnaa dalagnaa jechuudha. Sukkaara, halibboo, daraadha, zayitiidha, kaameraadha, suuqidha kanneen hunda walitti naqnee bishaan xiqqoo dheeraniin bukeessina. Sambooda jina keenya xiqqoon tursiisna. Hedduu namatti tola saraha. namni biizaa jubnaan jaalanni nam tokko tokko hin jira garuu an baay'ee jaaladha saraha keessattuu jubnaa asalifa itti gootee damma faa irra goggootee labnaadhaan jechuu yaa salaam baay'ee tokko namatti tola hedduu mi'aawaa sinin jedha jarra inna asitti immoo buna danfisnaa qopheessinaa yaa gisee tokko tokko shaamaa ibsattee raha nafsiya fataa jetta sinin jedha akkana fataa jedha af dallala ijoollee gisee mana madaamii jirta illee injiraatin illee gisee labaatan illee akkana buna danfifadhaa dhugaa fataa jedha yoo maxaa mooyii diimaa akkana dhugaa bakka injiraa gisee tokko tokko yani jireenya addunyaa xiqqoo dhamma jiran san fataa jechuudha inna akkasi sinin jedha buna dhuguun jaaladhu kaasaa rahaa danfisuun jaaladha anini buna baay'een jaaladhu dhugaa dubbachuuf garuu jaanko jaarsi koo baay'ee jaalataa ani buna jaaladhu keessattuu buna aannanii fi buna gurraacha illee jaaladhu እና ከናፉ ፈታ ጀዳ ስንት ያተሉ ቡንክ ያው ስንት ላይክ ሼሪ ወአመራ ታፕ ታፕ ጎዳ ላይክ ጎዳ እንደገቲና ስንጀዳ መተቀሽቲ